ma Lona alofa faasalafa o lea na tamua ai le tatou feiloaiga i le taeao ma le aso. Ou talitonu lea lea ua malia lagi le aniva faafuagaluamatagi, aua lea ua e tupu le tufuga o le mataisau o tausamaaga. O Lona alofa ma Lona agalelei ua paleauau ai mo tatou tini tauao i lenei feiloaiga na tofa na faalagi na taupule, ina ia i ai se taimi tatou te fesilafai ai, se i faatu le faga ma tatou fesilafai i tulaga masani e aloaia ai Matagaluega faapenei. Lau Susuga i le Faafeagaiga Taulagi, ia, tau ina ia alofagia e le Atua, ia mana le upu ua e vagana fetalai ai i lenei taeao e faataua ai le siosiomaga o galuega mamana a le Atua. E ifo tonu le fuiniu le lapalapa i le tatou Matagaluega Faatoaga ma Faiga Faiva. Le afio o lau Afioga i le Pule Silisili o le tatou Matagaluega, lau Afioga Tilafono, le maave eseese o tupu ma ee, o tamalii ma failauga, o faletua ma tausi, o saoao ma tamaitai, o pule lagolago o le tatou Matagaluega. Tainane le paia maualuga o le tatou Matagaluega i ona tulaga faalupe, mai lava i ona ao seia oo i ona iu. Paia faataotooto ia aua Samoa na potopoto, aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, o lea foi e faavailolo o tatou aiga mai atunuu mamao, le susuga ia Liu, ia, ma o tatou aiga mai le Malo o Saina. Ni hao, Shungli. O lenei aso, ia, viia le Atua, ona ua toe maua le laolao ou te toe tu atu ai faapenei i outou luma. Ae pei o se faata le taeao lenei, ona o le tatou mafutaga sa tatou feagai, ae na momotu faafuaseia, ia ona o mea uma ua outou silafia. I lou toe taunuu mai i le taeao lenei, fai lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le Afioga i le Minisita Lagolago, Afioga ia Vaele, ia aua se miliona, e faatalofa aloaia ai i le paia maualuga o le tatou aiga, pei ona fetalai taua i lenei vaega o le aso. O le agaga moni, o le fale lenei, o le fale foi lenei na ou tulai ese ai, ona o tulaga na tutupu ma le tautinoga na ou fai i lou loto, ou te toe foi mai lava i inei e faaauau le tautua mo Samoa. E momoli ai le agaga faafetai tele i lenei 45 tausaga a tatou valavala ai ma fai a tatou upu amata i lou faatoa ulufale i le Matagaluega, filifilia ai au e lena Faigamalo ua tuanai atu, auina mai au e faatonu ou te sau tatou te galulue faatasi i le Matagaluega. Ona ou manatu lea, ia e le toe tau fofola sou fala, pe toe saili sou ala i Malo. O le tatou upu lava na fai i le 2016, o le tatou upu lava lena. Ae leaga e faigata le afio mai o le Afioga i le Minisita Lagolago ia Vaele, ua ou manatu ai, e talia le finagalo o le Tulafono, tatou te feiloai. Ae ui o lea, ia, e le mafai ona laaloa se vaai i le momoli atu o le agaga faafetai i lau Afioga i le Pule Sili aemaise le Pule Lagolago ma le paia ma le mamalu uma o le tatou aiga Matagaluega Faatoaga ma Faiga Faiva, ona o lo outou fitaituga ma lo outou galulue ai i le tauaveina o outou tiute o lo o totofi uma ai tatou e le tatou atunuu. Faamalo le onosai, faamalo le galulue, faamalo le tautua, ia faamalo foi le tauatai. O le filifiliina o tatou uma tatou te omai tatou te galulue mo le Malo, o le Malo. Malo, o le Malo o tatou uma. Samoa, e le na o se atunuu, Samoa o le aiga. O lea na fetalai nei ai tulafale ma aumai le taiala lea ou te talitonu, o se taiala sili lea e fusia uma ai tatou i le mafanafana i le tatou savaliga i lenei nofoaiga. Ae muamua ona momoli lau faafetai i le Afioga i le Minisita o le sa avea ma outou pale feagai i na nofoaiga ua tulai atu, Afioga ia Laupaoo Dan Mua, ia ma le Afioga i le Minisita Lagolago ia Faasootauloa Pati. E oo foi laua faiva alofilima sa faaauau ai le galuega tautua mo le atunuu. Faafetai. O a ni mea lelei, viia le Alii. O a foi ni lape ma ni tulaga o le galuega, matimati ai le lumanai ma le faasologa o le tatou galuega. O lenei aso e avatu lau faamalosi i le tatou aiga. E leai se mea tasi e mafai ona fai pe a tatou femateai. E leai foi se mea tasi e mafai ona fai pe a tatou fefulituaai, pe a tatou le femalamalamaai. O le auga ma le manumalo o le tausinioga, o le tatou pulupululima faatasi ma o tatou galulue faatasi ina ia manuia Samoa ma ona tagata. Tatalo lava sa tuu i le Atua ia toe maua le laolao ou te toe foi mai ai i le Matagaluega lenei. Ona o lou lava talitonuga na o au ma le tofa foi ia Vaele, o le Matagaluega lenei o Faatoaga ma Faigafaiva, o le ivitu lea o Samoa. O le ivitu lenei o le atunuu. Leaga na tatou amata mai le matimatiina o le Malo, e leai se isi Matagaluega na tu e atinae Samoa, o Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. A outou silasila i le atinaeina o le atunuu mai le 1960 e tau mai le 1970 i le 1980, sa faatupe uma le tamaoaiga o Samoa ma mea uma i fua o faaeleeleaga ma le gataifale. Ma e leai se isi e mafai ona suia le mea lena. Peitai, ia ua sui foi faiga faavae ma mea tutupu i lea taimi, tatou feagai ma faamai ma afa. Ma fefulisuaai ai foi tulaga o le fesuiaiga o alagaoa ma alagatupe e maua ai fesoasoani mo le tatou atunuu. Ae o lou lava talitonuga, o a faafitauli, e leai se faafitauli, e leai se fofo. Ae pei ua amata ona tatou valetuulima le malosiaga o lo o i ai le eleele ma le sami, e galueaiina uma e tagata uma o Samoa, aua e leai lava se isi e le i ai sona faasinomaga i eleele, e leai foi se isi e leai sona faasinomaga i lona gataifale. Tofu lava tatou ma le ogasami tatou te asaina aua le manuia o le atunuu. O lenei la taeao le tatou fesilafaiga i lau Afioga i le Pule ma le mamalu maualuga o le tatou aiga, aumaia lena e fai ma palelaei o le tatou mafutaga. O le Malo, o le Malo o Samoa ma o lou Malo. O lea faatoa mavae atu nei finauga, e le i uma lava finauga, o lea lava e fai finauga a Vaega Faaupufai. Na e tou te silafia e le fai atu sau tala. Na tatou o uma e fai le filifiliga a outou, Samoa atoa. O ai e i ai le pule? O outou. O outou lea tou te totofia mea lea na matou tutulu atu nei. Le pule lena. Ma e le mafai, le mafai ona suia e se isi. O outou le Matagaluega, o la outou pule, o la outou Matagaluega, o lo outou Malo. Ia outou manatua le mea lena. O au, ua na o se auauna faatauvaa tofia e le filiga i luga i le Palemia ma le Kapeneta ma Vaele lea na te omai tatou te galulue faatasi ina ia fua ma fetiitii le laau lea la amata ona tapue i le aso. E leai se tatou mea e maua pea ona ou fai atu muamua. Aua ne i o tatou faia le faiva o matematega, leaga e le manuia ai tatou aiga. A i ai se mea ua tatau ona faatonu, faasao, talanoa, faasoa. Aua ne i outou silasila atu lava i se mea ua faaletonu ae tatou alu pio ai lava. O lau lea tuualalo, lau lea faamanatu. A outou silasila i fuafuaga a tatou matua, e le i vale le latou vaai i le atinaeina o le atunuu. O le tiute a tagatanuu, ia mautinoa, ia toto fua faaeleeleaga ma vaai faigafaiva, aua taumafa ma mea masani ma faasiliga e atinae ai le atunuu. O le tiute o le tatou Matagaluega, o tapue, fesoasoani ma ave, ma saili mea e ave i ai na tagata nei ina ia maua le tamaoaiga o le atunuu. O le tatou matafaioi lena. We are here to serve the people, your people. A outou vaai i le tala faasolopito na fofoa e o tatou matua, o le tatou tasi sene sa tatou i ai i aso ia, a i ai le ata o le oo, o le niu. Le 2 sene, a i ai le ata o le koko. 5 sene, o le ata o le fala. 10 sene, o le ata o le talo. 20 sene, o le ata o le ulu. 50 sene, le ata o le fai. Tatou aiga, toe faafoi i tua lou finagalo ma e mafaufau i le mea lena. That was the vision by our forefathers. O le tatou atunuu, o le atunuu o le agriculture development nation. Tatou o le atunuu e maua le tatou tamaoaiga i le eleele ma faigafaiva. Peitai, e le tau fai atu. Ona o fesuiaiga, ae ua ou manatu, e i ai le taimi e toe foi lava le vai i le mea na tafe mai ai taeao nei. Afai na faasaoina au e le Atua i nei puapuaga sa feagai ma au, na toe i ai le tautinoga ou te toe foi mai i inei, ia o le feau lena na ou sau ma au. Tele ai upu ma tala ma faamatalaga na tuuaia ai le fesiligia o lou faamaoni. Tatou aiga, viia le Atua o lea ua ou ola, ua ou toe foi mai tatou mafuta. Tasi lava le agaga, Vaele ma au nei, tautua le atunuu, tautua le Matagaluega, tautua Tilafono ma tautua tatou uma lava. O le taunuuga lena o le manuia o la e tapuai mai Samoa. Aua ne i outou galulue i ou maluma ona o le tou fefefi. Aua ne i outou galulue ona o tupe. Galue oe o lea e te galue i lau meatotino, sau mai lou fatu o lou aiga, o lau Matagaluega, o lou atunuu, o lou Malo. Ua e silasila mai, ua uma le taimi o le ma ofu mumu. Uma le taimi o faiga palota ma faiga pati. A lea ua ma laei laei o le tatou Matagaluega. Our color, I'm not sure, but our color is green. O le agaga lena, ua omai e fau le tatou Matagaluega. O le a se mea ua i lou loto, lou fatu e te iloa e manuia ai le tatou aiga, aua ne i oti i tua sou lagona. Ae musu e faasoa ia Tilafono, faasoa ia Vaele pe faasoa mai ia te au. O le tatou vaa e fautele, o le fale o Samoa, o le fale poupou tele, soo ona taiao ma soofau le fau ina ia manuia le atunuu. Ma tatou mautinoa, o a tatou nei, a o isi e omai taeao. Ua ou vaai i le faamai le maua, tulou lava, le maua ai foi nisi o Matagaluega a le Malo. Tuli lava le ai o le tagata ia i lona taimi. Tau ina tatou tilotilo mamao i le mea lena, ina ia e faia se galuega lelei ae te le i alu ese ma le tatou aiga, o lo o i ai le mulimuli mai e sau e tu ona vae i se mea lelei, ia faaauau le manuia o le tatou aiga. Tatou te le i omai nei e sue le tatou mea i Matagaluega. E tatou omai nei tatou te sue ni mamalu ma ni maualuga. Tatou omai uma lava o tatou o auauna a le Matagaluega. O le ma tatalo lena ma Vaega. Ia fusia faatasi o tatou loto ma agaga e tautua le atunuu. O le fatu atoa lena o le faamoemoe o Aiga o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. It's government of the people, by the people, for the people. Ma tatou tausisi i le rule of law i taualumaga o mea o lo o alu. O le fua taualuga lena. Ia ae faavae mea uma i le alofa ma le tatou talitonu i le Atua. Le aso lenei o le aso o le anapogi, faapitoa na matou atofaina. O le aso Gafua, ia ma le aso Faraile, o aso na e fai ai le anapogi faapitoa, tatou te tatalo faatasi ai, o ai lava e fia auai le talia ma le agaga faaaloalo. A o le aso ua atofaina tatou te tatalo ai i le Atua, ina ia manuia outou faiva alofilima. A o le auga lena o le aso ma le faamoemoe Tulafono, faafetai tele i la outou tali faaaloalo, ua malie le papa i galagala, ua malie le faatolotologatama, ua malie le togafau gagana, ua malie le aso i la outou tosogaau lava, o lea ua maava magalo sualiu o lo outou vaa. Alofa mai le Atua pulepule tele ina ia manuia o tatou faiva uma. Faamanuia atu o lea foi ua taatia i paga la outou faamanuiaga, ia tatou fusifusi laia ma ave mea uma. O lo o tapuai mai o tatou aiga, tapuai mai o tatou itumalo, ma tapuai mai le Malo, po o le a lo ta sao tautua ai le atunuu. Ia, sagai mai lea o ai o le tai. E le tau fai atu o au e 7 24 itula na gaoioi. O lau telefoni, 777 o 875. E ai se mea manaomia ai le fesoasoani, tala le faitotoa, taimi uma. A o le agaga lena o lenei aso, faata'i so matou leo. Liu, thank you so much. I haven't seen you for the last 4 years. But you are my Chinese family. And I thank you for all your hard work and your support for our ministry. I was hoping to be with you since the last time, but I'm sorry I had to left. I had to leave. I had to sort some other things out. I'm back. As I promised you, I will be back. So today, I'm back. Thank you for all the help that your nation has provided for Samoa. As you know, China and Samoa are very close friends. So we hope that you will stay here with us forever and make sure you have one lady to look after. Thank you for the hard work. I haven't visited the phase 5 of our project, but I'm sure Tilafono has shared with me you have done a lot of good work for our ministry. So time will come I have to sort out things with you, and we work for the betterness of our ministry. So thank you all. Ia, e faaiu a matou upu faapea, e faigata le tatou aso ma le faamoemoe, ona e fai foi o lena o lenei. Lau susuga i le faafeagaiga taulagi, ia o le a se mea ua maau i ai le tofa ia Vaele, ia e le faigofie le aso, utupupuina pea e le Atua fulu o le segaula aua le faamoemoe. Ia, lau susuga i Pule Tilafono, ia ou te iloa na e tele mea e leo ai lou tino. Ia e faigata, e le taia oe i fale lau Afioga i Pule. Ia, tatou ava i lenei taeao, taua, ia faafetai. Avatu le $100 lea i o. Ia sa fetalai. 100,000 sene. Magele, ia, ana faigata oe le paia le aiga Salevalasi. Ia, avatu le $100 lea e faigata le agai ma le tautuava ma latou uma. Ia, o le sualofi lea e totoe, ia la ave le tatou social fund. E tofu ai le momo ma siana ia, o le masao lea le tatou social fund mo le 5 tausaga. Ia, avatu i ina po o fea e faaui ai taualumaga o le aso. Ia, ona faatai lea ma so matou leo, le paia e o le tatou aiga, o lea ua outou saunoa mai, amata atu i le aso, aua ne i toe faalupe au o le Minisita ma le Minisita Lagolago, o au o le sao o le aiga. Manaia lena, manaia lena e mafanafana ai tatou upu. Ia, alofa maia le Atua pulepule tele lenei aso. O lea foi tatou te faatasi ma nisi foi o le tatou aiga mai Salafai, afioga ia Papalii, ia tainane le